Mwancho mulirere kurandonsia sore ase omubaso bono chidakika ne 49 igoro yensa sechinsa isano nebire cha bono mubaso imensoko TV oburuso bwo guseri tukone ria kabere yo komolera omugakanya gusera Raila Amolo Odinga uyonyare tukagutimuka kare ne myaka 53 nabo igokere ritko ria kabere meroberio au neregendere tokokorekana na iga imensoko TV oburuso bwo guseri ayonsi na ratogendere tokwene kinango wikirare kurandonsia sore ase omubaso bono nabo igaseri tukeri garigima area nkyo goikari tukulirio mwerio kingo kwenyorina nigaratinde kwe ritkuria Jumapili korengana no muruberio ria buna obekire nabo gekero tukuliria so muruberio yo asobwango mono omubere nigo oganiri goika chinsa usida kikamera 3 gure chinsa ibere chia bono mambia seri tukeria ria kiri no nyorwa oche goikaria chinsa isato nenusu chia lero alafu kurwa bwo nigo mubiro yo oganiri kurusi gwaroro ogende paka ansenkendu yali ime yomucho yoiga o Nairobi esabali yo gwekera boniga so mubiro oganiri gwika senkendu gwekera boniga toraika asengencho yomubaro monene bwa bantu onyara kokosoka orase chipara orase omucho yoiga o Nairobi eri kumolera omuske Raila Amolo Odinga kikirira ayayigonsi goteneno gusekwira kogenda usomurubiro mugima kogenda ase enchira ere yobongora mono na gwekera boni bana tukokwana nigo magega yomubiro ikuruswa senkendu eri yali nigo ogani koretwa pakase amagacho amanene yebunge enene minse yeito ya Kenya lakini korengana na taarifa eri yalwe gugali gusokoralia nigo bono murubiri winyara koko chenchia na bono eri korora umubere bw'omuske nyaguse Raila Amolo Odinga nigo murubiri wichenchigo na koirwa paka asegeti ya Kasarani aigaso muchoyo o Nairobi na bono no amariganio agendera tokokorekana ayo ogendera tokubwati kurandonsia asore buna okonya kolire lime Soko TV oburuso bw'omugusi ase omubaso obono ainara tokonya koli gerelia iga na ime studio ninde no mugeni oyunda achikwarigania usenkwarigania aso mubaso bono kitokanya ukwanira ayaiga onsi ime Soko TV. Karibu sana omo wakili. Asante sana. Karibu sana nimete abange bakona leta lakini ase olioro moligeria ase entunde ntangani men Soko TV ase mubaso bono na kire bujanere naboko mumanya na onyanerieta. Njengoro ku Benjamin Wagongo. Igondo mu wakili nongo kolera gaiga Nairobi. Asubwango manekera tokwanira mangana yomusike Raila Amolo Odinga uyore nyagusira bono teatora chakira gabuna murubiri oyo iga kero koligeria program gusera atiberi ngima buna yabegetwe kero koligeria korana asenale atianire kidogo buna chinsa chiribuna babegeto mubiro gwika chinsa ichiga nabo iga inchire babegete na ikasa chinsa inye mubiro gendeli gokoruli ogenda se bunge nene mwana inchi achicha koligeria bono imirubiri ya chenchigu eri Kasarani na nengwikira boni ngana no mubiro turaikaria asenkendu asoganirie kogenda na kiura kwandiro murubiri yomugima buno chira senjirero yobongora okorobali korokina bokora na beya baroberetie kuringana na amagani anyagosira but borobali yobono okorokana taligo chiko nyarekana asengencho twarora na bono mambia asengenja masabiki abwata alenga mange sana abantu igo baba abange sana gaita na babo overwhelm no security ya airport eyagarire bono bakevenyo yabone ndako ba parliament obero yabone ndako ligeru korwa parliament bono yitari post passing encho yabanta abange sana bachire osindikisa omubero oyu igo bono none sketch yibabegete gaite ne bintombire bigochikochererwake because y'abantu na asense muyende nkorarora tore ekera matangago chakorekana ngabuna yiga kuriko na state funeral of course ntoche kwira naga baadaye so kubona na state funeral ngento kieke for the first time twarorera baraje abange sana bago chamo umukonya no yani muwaziri teyo abo muliki abero muwaziri murayonde bwensi kibon spin go bakari gwetuma sana konya toli asegete nigora asegete konya toli gokora gento gete nigokora gento gete for the first time obo mubiga bwa chira singenchi ya Raila Odinga na kiora kwanira yo ase obwagale auction ya the current government Raila Odinga olenge ikiagera liria mandamana Gen Z the government if Raila onye atangocha go support the government konyore government ya chireka bone kera gite egente kebagale tokare koroka bono prod based
Bone Kaana is now officially supporting the government. Since he's now part of the guru, if I can call it so, part of the guru ya the current regime. Na kiro korora bono, kiro monto, agwetoma. At the same time, no monto wata basani all over. Be it you are either an enemy or you are a fanatical follower. Na asendegeria ya Rusio mubero usendegeria tumetukuru ibensi ya Kenya ya bugore tumo waziri Musalia Mudavadi nwarengeme mu waziri Kipchumba Murkomen Hali Hassan Joho muri kiweki ama KODM Edwin Sifuna mu governor Sakaja Kimani Ichung'wah amo nabara ibanda bange abo bakiete ko Rusio mubere Raila Odinga asenke ndo usasenseria ya India egotabikana na ndege yega ego yachira se chinsa chinka sana na ndine ndege yagotabikana na labda yanya gutumekwa guseko nyengo tumekwere yani egento ngeregati abata na kia korekanire kerekegeni sana no ne chisekero kurigereria chinso monto atakere guchira paka India na ndairane okorana mabadiliko nara korekanite embero sana tinda rigereri but practically teka wabuna there's anything unique ba korire neri na matuka mango gosangi that we are not very keen with the traveling schedule Chindege. We are not very keen. Maybe it is now for the first time we are very keen as a nation. Once a go time back and on go time na ndege ne chinsa irenge bene koira because ekerendege ko endandonsi bamanyite practically bamaite na how long it's supposed to be taking. Na benga wano nega omuntu akorubega baka gusi practically na bamaite na kingo enda nega aliye komnyoka sana. These are the possible chinsambone toika gusi. So there's nothing for me, there's nothing ora tena igakare extraordinary. Na asensemo yoburendi nero nensemo nera tokonya kuliria se mo basobono kira yonsi akonya gokorekana security kero kuliria yoburendi okora bwatingi usana lakini ntwara ali asegetigie chinde ya JKIA wikera bora tokokwana nigo obotenererwa bateneni obokora bwaba segotebekana na the security bridges yerera na abantu nigo baso asobongo mu barole ngo monene na riri abandi bakorero mugaka mwena kumbe mbale na baraba bwatemero biri yabeme ngago cha senseme igo yairira nonya no obokoraria bwegetige chinde ya bwaratere ni waseka lakini mbarara rire na ndi bogo cha kwiranira tiatora kwanera igoro yoborendi bogandira tukubekwa chinga kechiga ensegendera tukomorera Raila Amolo Odinga egeti kiendege is a very sensitive place asende yonsi it is one of those infrastructures jense chiri gotware gentokoroka state security isago gokune sabu it is like the heartbeat yes well how do you nabono egeti tokiendege it is the biggest in East Africa. So you can imagine if anything goes wrong in terms of security, it is going to inconvenience a lot of people. I don't think whether a government contemplated that this is what could have happened. I think they did not imagine Avanto but show up into the airport Avanta Avankeigo. If only the imagine Anko they could have put in more security measures. Lakini bono aiya korekanire I believe na kwendera bono gochimotwe kwendera gochimambia they are going to do their work thoroughly. Ekiagera una igoronto aroche there are people now who are going to take this situation banso boibi na banso bokabara because you will find na 2020 who are really morning omwaka korara. Different people have got different agendas. And now due to the fact that kero monto gari laxity we are in that mood yokolera, so there are those elements, majority of the elements because of bantu bange mbabu atichigasi we detect that nini wansa koibera abantu. No nyene kero tokorigeria amangana ye economy use uchumi asama tukaya iga amatukaya igane because omugaka Raila Odinga korengana ni wili yayo kuganikwa enkolina atinde kwinse ya matuko atatu chinse merongo 5 na ibere ne merongo ibere gabwe kero koligeria gwikira bori ya strike ire ntu abwate omugaka Moi na ararite
tubwatwa omogaka Kibaki nyagusira omurai bwensenere and then n'abarai bandi barabere kurumagega bagusira lakini akero kuri abarai bari abanene bararire oyo Moi nabwo ntubwate Kibaki nabono Raila Amolo Odinga nenga sama tukama akero kurigereria ebyasara nigo byare kogenderera kwa nenga kiamuye kerararite kero Kibaki ararite abantu ro basogete omonte gorete duka yae litkoritangani aigorete eduka yae paka nyonye gikiki gyonsi abantu bagendete nemiro biri abo chigasi and all that lakini akero kurigeria bono igentunkeri ya chenchiri akanyone byasara obonchirori kene nkegendere to gokorekana riri buna taarifa yega yararete gwigoro igankwarochira chemenge ebe Kisumu ebe Araria Nairobi Kisii ni chinsemo chinde niga abantu basogete chipara tofauti kerororo nase abarai bamagega no somurayi obono pake kwerano no bwonchirori gutenena. One thing Kelito we appreciating Gerina omwaka Raila had fanatical supporters. Fanatical supporters all over the country. Wanoisha kuri Gerina Nairobi iga supporters bae na bange sana. Nonyandiri tuambu tuara maandamano aisawata na mambina maandamano osangi by saa 2 abantu basokire na maandamano ale. Nenda sawata na maandamano tayo mambi na bako sangina maandamano ayu tayororo. It's because I believe na nelina igabate fanatical supporters. Fanatical supporters, especially Nairobi iga Mombasa na Kisumu sobo. Nechinse mochinde chiense he had fanatical supporters. You see, when you have got fanatical supporters na bengana abantu bali banje to mupira tokonyana komo no mokorana keriora mokorere timu eri ya enebu still yago takori main as a team eri ya one because of that na kyoko sangina na ndo maite obuyambo linere tayetiko gamba abantu bamanye ubuyabwaye bosobo bebwaye so still ere gasira abantu babate that hope muna onere the best president we never had. He kept that hope as abantu ibone kogerana still abantu abange ebamwajete isako balirio montar agambire na babande tabauti ya Kibaki na Moi gabete for 24 years aga maite miaka 24 ne menge sana you'll tend to make a lot of enemies along the way which he did so by the time kwa rule kerokeri osangina bantu bange bagwanje ababise barabange gwetania basani same to Kibaki abantu bale maybe ataireta maendeleo sobo akaira amaendeleo asangao abantu balimba gochuo gwanja so you'll find that ina abantu bale bagwanja na abantu bale bali bakwanga but bono oyo asenginju tagetiko gamba na ende bono abantu babate still people had hopes in him bono osangina still that difference bono ego jerana abantu still they had hopes in him muna kanabe president bono taigetigo gamba agoseronde bwensi so he had a lot of fanatical supporters all over ekona yego vera oba neta bauti na babande konyora bagambire gere kero bagambete bata kita abantu unwillingly bata kita abantu bakagosera abantu igere kero mugambi tali bantu bonsi oragoki Baroko gachi. Bano. Na at the same time akarato koliria libolire ndirabona what is a state funeral na boigo muganire kwewende kuna a state funeral so muntu yegabwige songo because mujumbe ngo kwale mugabara ngo charokwa na murayondo wensinyo no mu MCA na abo mu senator ngo charokwa lakini mbanya kuwendekere tokora teba gekorwa na state funeral Tiatora rachakiraga abona state funeral ngento kikena nini moyo ganiri kwegwa na inde Raila Amolo Odinga ngibona agoswera se state funeral. State funeral ntwaro chena dirikera kwete there was a proclamation from the president. Atena we are going to mourn for the next 7 days. Nandaka mawatena chibandera chionsi chibe a half chisukewe a half wata bete andaka mawatena bono that is the through that proclamation it is going to be a state funeral bono ile konya that ninia state funeral why Raila one he was a prime minister at one point he was a prime minister at one point so he qualifies that one. You may find that he was not even a prime minister, but by the fact that the president has
announced and has issued a proclamation that is going to be a state funeral, then that one, by the virtue of that proclamation, it becomes a state funeral. It also becomes automatic. This is a president, is a former president, is a prime minister, a former prime minister, or onale a vice president, one of the a deputy vice president. Now, the head of state, this person deserves a state funeral by the virtue of some extraordinary activities. We had a state funeral by the virtue that is the first Kenyan the Nobel Prize. Even Pel akaba into the world map. Even government de when it is a state funeral, there is what we call if it is a state funeral, is going to lie in state. Lying in state means parliament for public viewing. That is what we mean by lying in state. Batanga silama tuko abantu babwene to komorora gaiba komororera nasaya ba komorora go sankorena. It is igakole na military. This military protocols chire asabu kwa mausangino ne bendera ya Kenya ne rororo. That is among the things tokoroka lying in state. Na abwa so asogwa tebrena lying in state ababunge baitu na kietari konyarikana ababunge baitu barabwo because asense moyende amo Kenya narogotebana Raila Odinga gwikira bori buna kweresire na ria na aribono muriri umanyire na nkige kogera akochirwa sebunge asense moyende barota na Raila Odinga rabatu mubunge ngakiye mo asense moyala ngata nda sikige tambe sana labda kine kikiagerete akairwa se gose arigo chakobeku asebunge nene elio omo Kenya agende kurigire umubero waye kurwaroro bono liburi yamanye gochena ndime na asaba bunga ababande bare babire bagusira asiki barabwo batari koreterwa sebunga sengencha uno babire bakurobo korere bwabo bare tuororo na barabwo omo Kenya anyare kubarora kurigire umubero wikurwaroro. Now, lying in state means more especially bono sangina, you know, parliament ne a representative as a representative yabantu vary all over the country. Na kyogo sangina omuntu oyo akoreru in parliament ochikororo in parliament lero tekonyarikana singinje twarore na in parliament libata nango irabara mu berororo abantu baendororo barenga abange sana. I think ba overwhelmed no nyam parliament which it could have not been possible. Why omupunga atalikoleza parliament abantu bacha komorora parliament because it's not a state funeral. That is why bantu batayuchi komororera in parliament. At the same time, omopungo maize you are representing a given constituency. You will find no monto roto kurwa masaku maria. Isoneri abantu ba a constituency area emaitena go exist here. More especially if you are not that MP or a very vocal or a very active. Not unless there is something extraordinary bono wa koride keria a proclamation yekorwa from the head of state yawadana omobungoyo because of his extraordinary things with the koride nation, it is going to be a state funeral. Egagera alaba ponga bange bakure governor tutanya konyora that state funeral. Ngebireti asobwenga sense mwerwa chakire ntanganina the first thing no murai wense koraria ngebireti na oba murai onde wense igori tukori dibuna koraria iga already kwabekirwa se ekiwange ekyo nibona koraria na ndaro that proclamation that it is going to be a state funeral. It must start with the word state funeral. Egegana na bona abana president isa tokana twanyorire a rock president mwanchaine wa kule he may decide not to give you a state funeral and that one remains so. So na ndemba katonyore that good political will. Lakini rende matukamange twarene kero monta asirire oneta yorang inonya kwarengo mobe kero monto ga kwana igoro yao because we normally say that you don't talk ill about the death because you do not know gose
you reconciled with your maker. Kagema mwancho muligere kurano sia sura sumu baso obono iga chinse chigaisano nesto chiabono mabosano chidakika kianda ekera tokonya kubwati aliagendera togokorekana imeyense to ya Kenya na mononga yumubere oikire gwikira bono iga kero tokari bakasesemeria Kasarani nigo ngokomanyo mwancho muligere lyabona abantu abange sana gosomo barobwa abantu abange nigo ogenderete guichura gosogenderete goswa segetikeria gya Kasarani aime yomuchoyo iga Nairobi sense muyende libo lirinendirina ine umubero wikire bado mubero yo turaika kolende na ngange bare osumubero ingangore goikaga nigore ase ebara ya Thika ositota na Thika road ekerekeri baruchie asegeti keiga gya Kasarani abwo asebono abakenya bonsi gosibari barase kinse mechi gachorongoro iga rwa Nairobi ne kinse mochiria chetana ine ense county iga ya Nairobi no baranyare kogenda asumu basobono gosomogoroba obono kogenda korora umubero uyo aroro ngukwenyore aseri tukulia nkionaro umubero uyo gose umuyigo monene sana usama tanga kurukwene masi nene sana nigera korekane aigaso muchiyo Nairobi asegetikerigia kya tokumanyana nigo barache bachenji gose na inde koro nyayo musana nene nigo barache bayire Kasarani because egetikerikia nyayo twensi ntomanyete na ekero kerengani na keria Kasarani egia Kasarani nekenene kubwa ekia nyayo nabo yo Kasarani ya ebintu bindo kulire omete parking nabo igo ase miroberi nde mengera nyare gokorekana nekia nyake ro kerigereria nkere limited enchiragete ebitango mire birororo ao bono no kuganya torore na romambye ine moyigo ino chokorekana segetikeria kia nyayo gose amabadiliko osamo nchirerio na nyare gokorekana aro litkore Jumamosi paka se county ya Kisumu no mubere Raila Amolo Odinga nyegusira orache oirwe area bamenyi bakuruchinse mu cya Nyanza n'abakenya bonsi kyujumla nawo barasangerekane erikoligereria umubere uyo aroro bosyo weretukure Jumapili engakieria arache go ti ndekwa ekero tukukwanira igoro ye program eyega engima ekero toko ye ligereria riboli nandire na ine programu yega ibinte byonsi mbichi binyara bakorekana gosasa matukaya gose ama unchiro narache bakorekana gose goikabaske ewire eri ebrata betena na matukaya gato because ene tukolitangani nande twarorere buna ibintu bigendere to korekana. I think ibintu mbere bitari gochi ewire ero mbakaba baitimise kiagero manyete ewire is about amaoni y'omuntu na ndebono eki Africa ngotema toli gosika amangana ali y'omuntu akwanere imatarakwa. We try to tend to implement it because ne wish yae na ndemondo ndeta yoratake asali matanga onde ebintu mbere bitaji konyara gokorekana bono munoroche kurutwata ete no mubero yo igobonete koba by saine bunge mubero turaika mnabono yana riorenjera kwenda Kasarani because ya abantu so you can be able to clearly tell na ebintu mbere bagochi go cut off so that they can be able to meet the target the target no bono muntu gusini no mocheri asawita komoira na bauta gusangina abantu bali bauta kwenda bakampu ororo no nyamambi no nyambotuko batata idiko ororo because ya abantu buna bamuanjete so it is not going to be a surprise korra abantu bakwenda bauto morero iga ya senkendu bautena nere balendete and you know it becomes very hard bono iga no nabaskali wanza koruta etiagasi ekiagera abantu they are in that morning state wanza koruta etiagasi na ndabano you make the situation more worse ibone no kweberani abantu kweberani bakama tukaliae aike but ibintu mbire bitachi wikerana kero kuligire umubara bw'abakenya balia aseri tukeriga liare role totara litukulitanga nesingitira lyumubiro ikira abakenya bali basoka ariko molero mugaka na mambya botuka kero kuligire batete na kero moyego erire kurwa asegeti kyanyayo obotuko bwa ankyo nigo baromera na senka ya ega alikarane bono liboli nendire na ine twarorero umubaro uyo iga asenka ya ekarane nticenyare kane gose ebitani go birache bisie kuna inda abakenya buna tumanyete twese no cyo osieke bita mbagwe talende igoro nguchiko baberera kon geno ndi twaroje ndi mugakasirete abantu abaminyogete gochibuoye
you can imagine igamete kare ni mari gochime sana abantu bati bagaikorora abantu abange sana baka nende some leaders baganza bateria abantu na kitago chaga igati gatoke yani gocha igonga tena bamucha ni bamoire gochi mwaye they are going to make the situation worse ikiagera to gutanga abantu nambacha. So you are inviting trouble by the fact ina abantu bagoenda orora abange sana batena na intuko tuko kobera gaigatora cio mugaka baka ase mugocha kumoirera ikiagera abantu bale bataratura bari koruga iga Sunday kwenda kumutindika iga lisobo bono bale bali baratena jitgangende ndare rororo nalio akero nalimororani tinje kwenda matanga so it is going to be something which is uncontrollable. Nakira sense program wamenyetero mbabege tena obotko bwankyo nigo baganira komera na senka yae bashindo obotko obwo obogima bona abumetero ike abuneke zingu mukutikire abuneke tirogere getinde sana abwa na otwate na bono there some programs bagoja kwenda balore bali vaisi by the fact ina the circumstances are not working. You see my take role yo monta korosie programu igo konyeros with a lot of theory ayo kaitena ebire kwaro sina wija gokorekana igo with a lot of theory but there's that practical part of it. Bono mune ketwa somire rero the practical part of it go ready Jomo Kenyatta baka parliament ya iride almost 3 hours koru Jomo Kenyatta baka Thika Road Kasarani it is almost taking us a day. So those are the practical parts of it. It's not about theory. Ekero tokorigeria emerobere yonse kerego nyakorekana imense yeitwa Kenya of course tara cha korigeria igoro yoboraibu aye na kibwa ringe ekero korire calendar asensemo yae umuraibu ese ya matuko na 5 na abere yokumurera umugaka na asensemo ya umuraibu ese atebe tena asensemo ya yere ususpendire emerobere ya yonsi erabono kendi yonse keria bange tari gochigokora urarakibekira araria urarakibekire ensemo tiango twera ntorigeria se calendar yemeroberio yense yetu ya Kenya ntubwatinya n'ekisemi ntubwatobo chinu emerobere nemenge sana bunense of course tumaita se wiki yare gocha gokorekana emerobere nerete neine usenere gendrete use nkikerigendrete gokorekana bono ya affect emerobere yemenge ekiagera no nyamambi yabeire dekere adina ne holiday omotimoko ekerona yabeire na neri tukorio omotimoko igobona no nyangeri kende programs ije government jikonyara kwenderera kware no na masomo bono kimasomo ya affect sana so ekeroma ito gosangi that it has been declared a state funeral na ndono omuntu olenge bw'abantu there's that laxity especially in the government circles or in the government departments bono bintu birojikoba according to the plan na ndono yango takawo sana na president ya declared to be a state funeral ama ya declared 7 days for mourning the numa was gosangina is engaging in official duties to government then that one makes it contrary to the whatever he has announced. Not only that one, you can be able to read the moods of the people. Maitinga kinereri utakano naye okolegasi sana. Ninga kinero gusangina moods cho okolegasi njiyo. Bono iga the moods cha banta banga okolegasi they are not there. So no okolegasi iteri gocha yaba productive. Na liria ama tukayande na ndoroche holiday yechebe mambe motimoko wonyere Jumatatu mashujaa bona seriburi kale na mashujaa enda kigosera achebe onyore ni gotokorwa matanga ritikoria Jumapili alafu ritikoria Jumatatu mashujaa ekararia se county ya Kitui bona ibinde berekero kotema kubibwatani asenara abugwe ikabona gwakwama na kigose mashujaa rirachelipe usebona riracheli onchero nubona ribe bona libono bare togandire tokomorera mugaka Raila Amolo Odinga because amatoka ya 5 na abere usenigoro keroko ya barako roli tukuri igoro game nete toganire togene paka lit kuna enderia Jumatano wiki egocha whereby igo mashujaa nero yenyorire kere imasa amatoka ya 5 na abere mara mange kero monta asirire ekera tugoture liberera riringoira na lirense so I'm hoping ondabwense kera asirire liberera riko basana riri omuntu atara eniwa
but ekera enigwe gojo wasangina ni emotions y'abantu babwate chansire koirana with the time wasangina emotion chiri chansire koera so I think by the time to week on Saturday but say Monday igakare very fresh in the minds of y'abantu but nendo kero kurigererio manyete emyaka konyora ikire ebukuyoga yeba tataino muntu bente komanya emyaka 70 ege emyaka 10 ne bonus emyaka 10 ne bonus so ere igara litenga kingie in the sense that ina litukorie lirigoja ne litukoto serekea masuja so it's going to be part of our heroes maybe on that day and I'm sure that the president will celebrate him in that way as a hero because he has rested one day to have a celebration koba a hero na ndeba no itukokyo muntu arare kutatigerio ase obugimo boitu tomenyete whereby people are now celebrating and seeing your achievements as a hero. So for me, I believe that this is the best time yomuntu mnere what stage yae korara Miamano mwanchu mwirigere kurando nsi asore ase umubasobo na ina atokonya gusanga igakerokeria abakenya mbali bagenderete kurwa amagomba abo gusegutuma engora yabo gucyase amate ya nyagusira mugaka Raila Amolo Odinga kerokeria kuina bakase ensemo yende elio togendera konyera amagomba yo egati yabo umuwakili Job Nyasimi asumo baso obono ase litukolia lero inkani tikoira chinga kechi on behalf ye Nsoko TV kurua pole nako na pole na inde pole enene sana uchese familia yomo right prime minister mheshimiwa Raila Amolo Odinga na pole ye ngani tiendese aba Kenya bonsi mwaka mheshimiwa Prime Minister, right Prime Minister Raila Odinga unyarira kora mangese Kenya ya bono unyarira koleta democracy urwanere democracy kur multipartyism paka tuanyare tokonyora democracy ye byame binge ande tuanyare togutware katiba ya Kenya etotumia wona ya 2010 nabo igo unyarira goturwana twatware ubosibori bwo kwana na gokora kende gyons kilikeganiri ubosibore tubwate mpaka bwiki TV radio press na kukwana konde wonsi eye neye moye nkireria nyarega kurwanera elinde libaga litoke asaba Kenya bonsi endo nyarega kurwanera abakenya bali bata ikwenyara chinjira chinde chonsi esengenji yechinguru chiaye kurwanera na kigekogera eserikali osechi serikali chianyare chikobororo chianyarire chigokoregasi na wono chinsemo chinyinge cha Kenya chipara chianyare chikobororo na inde chiseme na joji chianyare chiko nyarekana chikoba goikeru na kero mwana inchi igo amange na rororo umugako yorarire anyare gatokorera igo tigangire ngake kurwe ngora ya ye kurwe Nsoko TV kurwa sinde na kurwe selova myane njogu mwansa ni Nyasimi advocates na gote banyasaye tigabagate abe nainwe sechinga ke chobo kendu ni maeteteri raisi nuaba Kenya ni maeteteri raisi dibagali likonyo mwako yabwate bono ondeta yo chikolitwara ekoro to kiene kenene sana onde bwensi gotena nanyare gagosororo na inde ageichori igo esengenche yubono no gwanja kwa Nyasaye tiga toba amone familia nande tiga tobae oboremu elinde banyale bagweta sa chinga kichi cyabono baita saya ande Nyasaye bana baro mbiamono sana Benainde ayo negatia magombo nubura wategerega bo muwakili Job Nyasimi unarura magomba yase umugoroba obono igakerokeria ngo koira pakase egetikeria Kasarani asomugoroba obono nduchina umubiro ibono konyagosole ase egetie kyo kerokeria kerokorigereria umubaro bw'abantu onyarire ko wika ase getike n'umubaro omwanene sana ekerokeria ninchigo koira se NSMA UND elio onyare kwerorera ebweka omonyene kolende tutaragenda se NSMA yukorigereria narariaya agendera tokorana kura se getikeri gya Kasarani egekoro tonkere Raila Amolo Odinga abegete na inde gekoro tugetekerene sana kolengana nabange batane gekoro tekerene sana iyo etramanykana na ine ningo orachabe ke koro teke na indeke moisane
nama enaro ekoro tabegete nekenene sana na ndeza tigetia clear succession oyo gocha koira gocha kobeka ebikoro to biaye but tonyorena ekero tato mwaba kwete amaswali narayo abantu bangwe bori na barabo tato mwabo rwalire tato mwabo orarire ebikoro to biaye nera nebire na biarenge oreta ngoja kobikera but out of nowhere Raila worked his way to the top nero rosiri ebikoro to biaye I believe na omuntu nere na bawete ko work to the top anyare korosi bikoro to biaye aikere ase konyara ikire but egente kama kero kitoko ageringerina ekero monta auta kwa bamba kaikigorari it takes time taligento ogwansa rero mambiobe it takes time so I believe that is going to be a journey yo montonde kuja kwa image igere abantu abange ebigori biri biaye orana babeire abagaka abantu abange ebigori biri biaye nabagaka gose bari babwenete ko so ebikoro to biri biaye abange babo they are not that strong enough kuja kuisania birogo bia ebikoro to biaye so it is going to take quite some time kuja konyore lidende ego fit into that space nage kwara leire na bwango party ya nominate mamuro mwabo koira libagariria it's just one of the things we avoid vacuum at the top there is a lot of vacuum at the top people will tend to make decisions chitaiyo na abwekera tokogendera kuruga gwase gwatigaire na emambya rero ntwarura mumuromo abo Buru Odinga oyo of course obwate emyaka mingi kubwa Raila Amolo Odinga oyo bono renya gusira ekinga kieria Raila Amolo Odinga arikwanda kuburi kero kerikia AU ekera tokwera na magegake wenyorena nigatigere tuyo kurukwana nere Anyang' Nyong'o oboteneri bwe kiama kidogo bono ribori nandire naki na seki obora yobwara ko gada so Buru Odinga buno mura intenenera asiki kekienge nki botari kwiranira se Anyang' Nyong'o oliyo mugaka atigerete ngakeri na sogetakarana bas oyonera na iseneti garara abwaterera lakini bono bwache nchi wake bwagenda se mumuromo abo one of the things nerina it is for the best interest of the government and your stability and they want stability through Monto very sure. One of the person they are very sure nerina mumuromo abo kera bono mugaka emyaka yaye is very sober tekubeka na liriore omosae Anyang' Nyong'o is a radical in one way or another na ende kwa lele comment chia ebuya tanketi broad based tali monto kwana proudly about broad based na nyaka nye kwana tali goja maiso marole anye kwana about broad based so it's for the best is none government ye enyene yoka neta ito montori very sure ikigara one of there in partnership na ODM so for me in my own opinion nerina na bora sangina from the intelligence bintombio biko kolekana abrupt maybe through intelligence negasi yabo egotena connection na tiganyarebe aiwe ekwerendeyo at the same time our politics is personality politics remember this is a dynasty family bagotaka montonde bwensi aire that position so they could want to fill that position internally yeah that is another possibility internally because umontonde isako ira that position then it means that dynasty is not going to be there Odinga family is a dynasty they need a continuation and how do you do that continuation is from one of their own that is the best way na ekero tukurigiria se obokoreri bwaye Raila Amolo Odinga nigarengo omuntu renge omoremu obaremu barabwate na obaremu oboiria kero okuborigeria no baremu bwari kwirira pako tware farm stand yani gakanire gento konyotebire nokorio ekero gotegera abaraya babande bonsipi bari nse yaye nonye bari batutigire kero kubategerera gocha kero yo mako gotebi na omugaka Raila Amolo Odinga ekera akorangiri usagwa kire simina
kwa igura nyone ne simi igo manyana ingana nero nande kero mwache mwikaransiri gwikaransa iga ebintu biro tamu change nande kera tebina nigo tokogenda okorio nokorio konya tebire tokanda guchie ekebe nigo mokogenda ekebe konya ukanire konya otebire tokende busio nigo kero yo mugwika kore ngi kagenda busio so engani igi ngimekero kuyerigereria libori ni nendiri na ine muraiki gose turase tware usenu muraiki orobona igo kurigeri guna oyonera na gwate farm stand na monekero toko kwanire kiama kia ODM because ugotena kuri kwa farm use china chiriare gokora nigo chiarenge chingenje sana nguika chirichia nguika chiarenge chiarakonya asegete. Gochimotuga is too early to talk about chama ya ODM because we do not know how it's going to burn out, in the sense that there are now two camps. Ndobwate no nyane kero mwakatararara ndobwate two camps. Bali bago support gosene serikali na bali batali go support serikali. Bono buna ararire na bebucha kwa bakongwake ekiagera omuntu oria konyo okora ekiama na ndogo sankyole na matuka abange abantu nkomo abale gosena abwate that personal touch na abantu gete so things are not going to be the same but irende na konusana bono iga once go predict na what is going to happen maybe in the next 2 months na litora anyare gote no this is the position toroche ekwerendeye egochikoba na korengana no mugaka Raila Amolo Odinga ibintu mbirare kuganye bikorekane usenjiranire abwatu kuganyena igintu gite bwangi gyakorekane inchira gite ekeiga bwangi gyakoru iga na bono mugakorarire na korengana no kuganye kuri kwaye ni chenyarekane ebintu biriaga nitibichi gwikiranigwa bichi gokorwa bunero monyene agareti agoro because korengana no buraibwa inchiranire ideologies inchira bwate na ki ense nigeganeirie korauga gose eke nigo kiganirwo gokorwa iga eke kiganirie kogenda guchia ni chikunyarikana na ebintu biria igenete biche kogendererigwa nabo igo bikorwe korengana buna nera garete bikoro because ebire bintare go share na bari barenge amonere tare gwikirera naki nigakirete nyone kare gotenena nko chingu kwa kuna kega konya no murubiri obwo bachenu ntegete obeiga konya ni chisemi bwange chire konya ni chi serikali chi county devolution ebeiga bono mpaka ichigo chenjerere kiagera kero muntu maite igagochana its own policies teko baraisi wansa go fit ebintu byo muntu onde bikoro to byo muntu onde for you also to survive you must come with your own ideologies and ideas which you believe in so it is going to be very hard oterana policies chiria tenenete umuntu gochagocha will also use the same policies but what can happen in arena on the ones you rache baka very keen with the public interest what are the policies because no nyara ira yango ba read by the policies tiria chiwoja go affect abantu abange no bono woja gosoa baka igereri those policies na ninkieke woja go affect abantu abange and how do I now cut my niche na njemanye kanena I stand for ABCD. So it's something which you cannot you cannot use policies chomontonde for long. Of course you might for some time, but after some time gojori watana nanje ninda itekomanyekana with ABCD. Wasangina wano wansira gotiga those policies choyonde. At the same time uchakwanda na policies chirichomontori onde it is like you don't believe in yourself aingi otenenderete what is your stand on these other things na asense mwende ntubwate umuzigo bagoteba na Raila Odinga nigabwate burden enene sana yani nigabwate oburitogete obonene sana na abandi bari bagoteba na muzigo kibono mugaka bwate baminto mugaka no mwana siasa na umwana siasa no mwana siasa turara chakiranga asense meyu kwanza mwana siasa na inde umuzigo yabwate muzigo kyoyo na mura imense yetu ya Kenya bari bagokana bari bagwanchirana nsemo yagonererie tingonya watana nsemo njenerende one you know politics is very dynamic depending on ngonto kikwaboli depending ngonto kikwaboli egegerekero over somebody's policies you know
you'll tend to navigate, you'll tend to be kobano angeno monto you. And when you are opposing somebody's policies, yato kana, you are not very close, no monto you. But then nadinata yana, ekero monto, oppose some of the policies chiri, no na hikero korigere korana, these policies are not for the public good. You will tend konyorana abantu abange gugwanjira nabale. Na ndekero gupinge government ebintu maite ebintu ebinge biri serikali ekoreta mbiri abantu tutanjeti. Kubwa ebintu biri twanjete. Igabonekero usange na ebintu biri tutanjeti na byo gupinge ebinge, you will tend konyorana esemo gite y'abantu bagwanjete. Nese mogite y'abantu bagwanjeti kwabo musigo bono litali musigo likorweru by the fact na some policies of the government we don't like them at all na kera to konyago kwanera iga mwanchumo ligere kero to konya ko ligere likura sensemeria ya Kasarani merobere ao nere gendrete kurwaro na boigo kero keribono basoira se getikeria Kasarani elio kerikuru kuona viewing gose kurigereria umubere kunyare gokorekana ase umubasobora kirekana 35 ngure chinsa isano na isato cha bono mubasoba ega kakerege ekienga keigo ningirane gose ntogendere kwemanya mange ime studio ase umubaso obono tuskare kurase geta senkyao.
dawa hiyo. Hakuna gari ndani, enda hivyo. Itabidi tushuke, tuna makamera tukimbie. Hii yako. Sawa. Acha niingie tu na jamaa anahitaji kitu. Unaweza nisaidia umpatilie? Sasa ule pale kwa mlango. Kwanza. Itabidi tushuke, tuna makamera tukimbie.
Hii ni yako. Mwanchumo ligere karibu na inde somo goroba gusasomo basobora chidake komenenye cha tigere chirage chinsa kianda ime soko TV borosomo mugusi kitokonya gusangari tukeri yakabere yo kumolera omogaka nyagusira Raila Amolo Odinga gwikira bori bara tuko kwana umuberoye oikire ase imege tikeri Kasarani na bono nigo obugoiri guchikobekwaria asoganiri kubekwa eriyo abananchi gusaba Kenya bachake koyo ligereria kerokeria murubiranore orachi kubwatwa omubaro orasigetikiriya Kasarani no mubaro omonene sana ne chinse chige kerokeria toko ligereria wakili orochideka chitigerete ne chinke sana chiraga chinsa ikomene mochi abono mugoroba na bono libo linena ase program ya batebetana ne chinsa ikomene mo bagosieka ine orochemboni go murubiro yigo gocha guchaka of course no guchaka torachaka ni chenyari kaneboli bachi basikire chinsa ichiga ikomene mochi aboro mugoroba gose nigo baracha basuki gweka chinsa ikomi naibire naki enseme yoraye kwarire nyone lichiko litu nakibono ligoteba ase emerubire ngabone yiga ndobo atiri chiko about state funeral ndobo ati to start with that one. A second, te konyalekana bakana litwato na there some adjustments baguchikokora. This is one of the adjustments. Amatanga ya bono bakaende bakairege keitwa amanyena saa 12 araere gosensa moja araere. But yango era wango mapema mbiyana li abayibata take that advantage. Banse gusumbwa abantu banse gusumbwa abantu igo asense mo yago nerina mbiyo moyo onacherunchera mapema rinde abantu baitomba nyara gusaba Kenya matembare na babande bagosaga no bande bayibirwe ibintu nebinge birakorekane inse yikidakikanyona niko michoka ibintu nebinge sana birakorekane na inde baisa gwara omusundoche na mubere norega ari musundoche oche abantu barakora ibintu ebibe abantu barasaliye ibintu ebinge sana kubwanonya biri bitango cyo gusalika igo bango take like 20 minutes ama 30 minutes igere gentekana no gusaba anyo muntu ongo saberwa saberwe ikina kigentekana na bono ikera no to make speeches endless speeches njigo cyo gukonya asensemo yago alia asore uno mwakili na boigo boro meta no muntu bweri chiko maybe at one point nabona nyore na sinale kwenyorete no mugaka Raila Amolo Odinga gose ase chikoride chigatokora teba chobokora lia samangana ya yeli chika katiba ndo data egotebekana no mugaka no muntu rukubatiri chika bane batebana nere nkolibuna arenge bintu biratari kubwatia eseme yona ki oraye kwanire no nyene ngakiga turiti uchikokora somogoro bono omuntu bunere amachiko narura abwati nande narota abwati bono muna lichiko liri abegetu elia uchigwaswea auchigwe wetiania liri maite no kobona lichiko abunete patirende nerina government yango nyara como bwate kyagara because of his strong supporters uisa como bwata gusangina nonense ikwangorenda na bwate teyo you will ban the country igamba chikonare amange tango bwati bono na mandamana ali bakorete 2022 no baguma boiranire igoro you see
maandamano arita kisheria tangorusiwa but rene no okora kuri negekuba na ndo takora tinegekuba government bicha muri bicho kanyana ne government oye tokonyara okora ne kwa na biri akorire ibintu binde government konyara korisen twe bintu biri igama chiko narango bwatia na machiko nare alenge kobuna by the virtue that of his position ne bintu rende lirigo kere serikali korokia serikali na ino bwato motwe na ekero korigereria egatia bari kumubwatia egotebekana na abana ba kisiasa gose abantu abange bari arerire gotenena kisiasa na bagokwene kino burayi bwabo no buronge bore abange babo nabera nyarikane na batigire asomo sunte kero korigeria omuntu igombatnya ne kera korera nabo korira omuntu esura iganywana twara chipche chinge sana chigo tara semetano korigeria kwarana keni oyo kunure 20 people aba Kenya ntokunire now ngai batigaire bono na mono ase bari kumubwatia kisiasa abantu abange bari bachukumia ekiagera abantu bari ango agosene ticket direct ticket kwanyorana ne wefiye party kera na asinaro sangi wefiye party ere kero kwa era direct ticket wasange na wachorerwe bono abantu abo it is like also they have died politically yero muntu libategemete sana tagakari ororo so we are going to have so many political casualties along the way mbia mono asugusanga kwa bono mugoroba chideka chiatigeriga buchinkeiga kero keriango kwa libagaiga richideka nyana nibere liogorwa engora yago se nkwane yago yo mwerio ase omugoroba bono na mono asalia aetanaine mugakanya gusira Raila Amolo Odinga nje gento nango tayangerina as we are mourning him to keep peace to by then this is a season okungorororo ni bukoyo tena kero monto nasire ditukoria ekaroria ikire bono rende balitore moyo ikiagara ntutagete komenya na mambinera ororo ntosalire rero toshinyumina mambina ntu twanse gotaya koiga maisi kumina mambina ninga kiyaba igegende kanene we keep peace to keep omorembe torero mugaka na maskani tokoro moyegoye buya ikiagara ogokwa na ndekero ko ene guna maskani negento ekia sana Biamano mwanchu murigereri aso okubwatia ya Egonsi meye Soko TV oboroso bwo mugusigwe kirabwa se twekere asebono lakini ayanda mange nare akubwatia nabageni bande gochakira chinsa kianda chia bono mugoroba gendera gotengera Soko TV oboroso bwo mugusigwe teriane Ishmael Mogere.
Mwanchumu Rigereria, karibu sana ase studio. Nachika huko manyo Mwanchumu Rigereria, karibu sana ase embeo naenda ase ntunde enda turachiko sanga asoko gendra huko manya asenchira yobwagare agendre tachagete rituko rigoro agendrete rero rituko ya ankyo goikari rituko ya Jumapili kile sabari yo mwerio ya yo muskere loadinga irachie kwene kyo kirara chiko tinde kwa asenka ya higari ensemo ya Bondo county ya Siaya humo beroye no nyatiko ba gukurusigwa ase ensemeria ya India oika ase ensi ya Kenya getige chindege ya Jomo Kenyatta International Airport chinsa ibere chabo no mambi emeroberio ya nyarako konekiwa goikari ase egetike rikanya yo stadium kurenda ase obokebwaye na bananchi weso kya sobonge omobero yo nyarako kugosukigwa goikase getike rikya Kasarani stadium bune nchira ya moyo kwaneke buna bananchi abagamba chigo isana korigereria omobero yukurende goikachinga kechigato kumanywa botoere rumbura ikiranwa ase abananchi baisokira sobonge chibura buru nchigendrete kwaneke goikiraboniga n'abanyanyimbo mbagendrete kwaneke ya korenta obotoere rwa sensemeyo ase ogendrete korigereria gaguchibicha sembe Mwanchumu Rigereria ne chibura buru no kungusana no gotindi wanyare koba bosiko gendrete kwaneke wa ase boniga ase getigia Kasarani stadium ase omochoiga ona Nairobi humo rikito Ishmael Mogere nwaringe gaiga ase ensemeiga entangani gosanga naye nabono nasoire gaiga nabageni bane babere tunyarako batoko gendra gosanga na kubwatirira esabari iga Mwanchumu Rigereria unatwachika ko gotebya kurbono wikarito kuri Jumapili no gokopanya ali agendrete kurbono goikaritukerio Edwin Nyakundi onyarako baka goikirana ase studio hachiko nkonya gosanga ayiga senchira yubo ikirano naboigo Mheshimiwa Pius Mugusu Simeon oyo koria kergo kyo senator se county ga ya Nairobi para chiko nkonya korigeria sabari iga naboigo ribaga herio Mheshimiwa Raila nyarako baka gotiga magiga ningora cheko baka korigendria naboigo nkayatigire anemono oborai wage siasa sekeria bange ni goba maete asoborai bwaye wage siasa. Karibu sana bageni bana ase studio. Thank you so much aso kwera chinga kichino nkora ngito chake na yenya kundi ase chingwa na chago choko igorana na kumukwani Mwanchumu Rigereria naki wanyareko babogo koirira mbuya mono muraria minto mwensi asomole Soko TV na bali bonsi bakuriye korwa chinsemo cha usine chinkongo chietanaine samari etangro kwedu Nyakundi korwa Mountain View aigas na belegi ko bolio borai asi chintunde chere kurmaiga na tebire mono kigima pole sana ase abantu baito bagusirira bali tuli agusi ekene kia mangana nkelia nga montonde bwensi osoire gosole siasa gosole Kenya ya bono onetayo tamaithira ira Amolo Odinga ndaite kurwa magombana bene gochase family ya Raila Amolo Odinga pamoja ni familia nene kabisa kwa Kenya andon siasa babeta abaroriro buya abaroriro burayi ababeira soborayi gose babire Kenya baroriro burayi wa Raila Amolo Odinga as a nation tuasirire umwaka bwengencho asoborayi bwese ya Kenya kinari gocha bono eye nyatori negende kempuga teiga moto bonaye bono birero mpiyo rabeke ikyo karike ke bono ne kyo karike ko kinga wadanga the icon has fallen no ko kinga umugambia osikire ime ya Guse ime ya Kenya ime ya Africa orali diteli bono ndicherikauke bona boli arenge strong na Raila arenge strong no zikoroka na giriniga mbe na riro lichita ikachinke igo lya kendi ose lya kaukire no korna uburayi bwa Raila Amolo Odinga no nyebwa Raila oralire uburayi bugatonya kubutwara mbura sobongo bwaito una especially umugusiye kiagara Raila no aruto kuruma atase. Thank you so much. Gato chase Pius twego nare chinkwana cha choko igorra naki ebintu byagendere yenkwa chinkwana chikuru wachinya warta tukuri igoro gosira ko Mheshimiwa Raila Odinga wikiraboni yakiremero beria gendrete akikwanya ariko bagokonyora amangana iga biya mono muraria nande biya mono Soko TV so gotwaribaga na intutwara atuma magomba itu njenguru Pius Mugusu yo Simeoninde seitombo basigari lakini nje no methe Nairobi matuka mange bono mne miaka 30 gana kode Nairobi
nongo kolegasi nona alereire abana banega nataka gutuma magombane ayabene njine family ane naba Kenya bonsi mangana ya iga tukunete twins muno mu Kenya asogusirio mugako yiga nando mugako yobeiro mugako obeira sama isha ito engakintambe yakara munanje bona kukwana ige miaka mbate kasana 50 na mugako na mumenyine miaka almost miaka 30 abeira suborai na nje na abeira nkomoro na abeira nkoyige bintu bya yagokora so litukuria rero Africa ngi matogo jaka kurwa sumusubati oye Ida Odinga na bana bae tumaye gocha saba Kenya tocha se fraternity ya ODM party and the Africa as a whole tuapote siro mugako yo tuenzi pinkorera tole naki mheshimiwa Nyakundi ate batobugorera tamato ngana into no tole timu yemo lakini rende ne losi yabire nene mugako yo rarire lakini utwataka ko bubuya na magombo korera kora kutolere tomokobe buya lakini twanyori riansari nene aso toranyore ngaboni gantu bugati yesu tumanyite yesu togocha lakini twasiriri eheri yarenge bodi yes toraskocha se edun tunana ko bato kori kwende abana inchi bayasokira asobonge igoromba soketa senka yaye paka abanyanyimba ke hegato ikananga mbari konyara koba bekase omurubiri romuya emirubiri kabekwe korekana segeti Kenya yo stadium kurenda abana inchi bagasokia asobonge egetie kanage chinde ya Jomo Kenyatta International Airport ntwaro na basokia asobonge na boni gasegeti ya Kasarani abana inchi bayasokira asobonge gento kirire mpaka abanyanyimbo mbara atwara murubiri oboko ene kya abana inchi nkurire baro mubiri umeshimwa Raila Odinga asenchirengia ekegani kigekorokia ekegege kwa kiubwanjani obwanjani abantu babwate asomugambira Raila Odinga abantu banjitira ira kubwa yani no era ira bika no era no serikali hata serikali yatemire sana asemirubiri yose pia renge serikali yatemire uronchekera baika airport na andi nonye na matanga ayatari amatanga renge ya umuntu kawaida aya na matanga kurugwe songo na states funeral wana abantu bari barengo maite abarenge kuganya amatanga ayabe conducted na abasikari lakini esenge nje yobwanjani bwa abantu banjiteraira nonye urarire abantu ngentege dangane kimba maite urarire lakini abantu abacha Kasarani munaboni gatoro cyari ngaki neke maene ndaire mwate burari dobono tayike gutuka nande so serikali merobiri yabegete abantu baba bange munuraro sindagire nyumba ubugabagani abagoje gushikumi bamanye goja bange so iyo ndotoro cyaboni Kasarani kegenderete ngirige gworo kingaki enambe yachi yaba enyinge paka nona basikari ba 10 bagokora nkorengi kwarigite kwarore kitiya gas cyarutirwa kaiga egere baseberekane banyoreri baga none mirubiri ndero robo niga bakabarushye mu birori gari because bana inji na babera gari mba wanja ngatoisanikire serikali nataba ngabera baka sasta ya butuko abana inji no bari lakini nende mirubiri gwikekoro asenge njabagani abacha abange nande ngaigo nato kogenda lifino oroje parliament abachinje because igata kira chi parliament bamorole barora parliament ngerenke abantu ko basoire paka kirama nande ba guru parliament bamaka yandare buoye so emirobiri ya change kulingana nechinga lakini abantu nkorera bari ando nobwanje ntubwata so mugambi bito tigabarire tuensi nkorera tole ntwa mwanjite mono lakini otonyori yatocha soredun oyino mochakato itukuri jumantu bwato murobiri ho mondane kegima yotukagere tabagani abange mbachi kwesoke bache itukuri jumamosi moberongo tirimbo kore ka se county ya Kisumu nando otari kwa senchira ye para we ka se county ya Siaya senkaya na bwe itukuri jumapili what should we witness going forward onya boniga asokurigere mobero twarure chibura bure chigaba nanchi basokira asobonge chinga kichomo igori bene go gocha wikakira bagani barache kuru isiko yoro banguru Africa nensengi maba motogiro musikere Odinga ngakiko chikoba number 1 nyuma tutaraira niliabu direct imora Raila Odinga Raila Odinga ebikoro to bya Raila Odinga musacha tayo iboiru bono igora bibeke bimuisana na ande Raila Odinga it seems that he was aware nga muntu tayo ararigire Africa ya mochengi menikirudi gochakira Kenya korubuo emate pondo paka ali Mombasa Msambweni ora bugorie ebikoro to byo mugaka Raila Odinga inkingo gotebeliwa ekero mugaka news yaje tegorongo mugako tonyorire nyuma nonyene serikali etaratangasa abananchi bamanyira eye kurumwa the power of the people, how close you are with the people. Komenta nayo ekero mo igore sina we aturie take nonye yarenge na magombo
bantu payiro ne serikali yarenge in mind yama in mind nga ikiabalero gose kiribone igankebe serikali wetwe ni sabakira kwarira mubere none karuru endege ya RAO 0001 yari chaka ko Mumbai aba Kenya bare ngene ndege one on one step by step yento kiye kemo tu amisia in fact they are the most tracked flight ever it has never happened in the entire history of this republic or anywhere in Africa, anywhere in the world. Raila number one, Raila is not a person. Raila is an institution. Raila Odinga no nyetoraba ke Raila is a movement. Ekerebono yoto kwana ekeremo bero ikali JKI for the first time abasaye go saba fuasi ba Raila Odinga. Evaika sege I don't know kikuru kwa sege usira kini evaika sege ase ndege go ekogwa mwanya banda tatakiringa ki otakiro ganyumo genyo go guciari geita pati pakale ere pigipigi rere yari na sendege korara koruga bungiyo koro nande batebye serikali yabateba biyegera na want to appeal to the government onye tutagetu muyego yobo omotoereru tiga let them guide but also we be part and parcel of mourning because omuntu obere affected no serikali kera affected bono igaso kwa Raila Odinga umuntu uriyo kodi chingi niyo kodi omeno uriyo nyorire freedom uriyo manyete bali babere this republic bamanyire nga for Raila Odinga to be alive was a very crucial step. The freedom we are enjoying today is Raila Amolo Odinga. The power we are enjoying today is Raila Odinga. Ekere mubiro ikari airport kero montari in fact bakana mbagara muri ndege rere bari neke stairs cyo kuri ndege umubiro koru airport baka Kasarani iriro almost 7 hours weka Kasarani. What does that tell you? Etuwata banga tigo mubiro ogende ne base y'abananchi. The former president Uhuru Kenyatta na atema go calm situation igari airport lakini noere ya mosinya eyentongwe tware ko igari go etani na ki into part and parcel yoko ko Raila Odinga. In fact what we are appealing as the young people valitole behind Raila Odinga in terms of his governance, what we are appealing kelinga tiga abantu toegu chinga kichiabene chokumurera Raila Odinga. Ndokyo mwali going forward serikali already koru airport twalire paka bono iga Nyayo yani Kasarani still ntura manage korora Raila buna tuwatakete muna abananchi wase buna the bigger number, the larger number yo mu Kenya pati serikali bone hiyo ndo yakore kerene ya rutire tiagas abantu baseberekana umubero iruru stina nto bwate gasimambi so again serikali yakore kenene pi as far as onyo mubero itoko ba viewed one by one igana bange tole is almost 50 million Kenyans so that ko rumubero tiatobe ko rumubero yo style mzee Kenyatta abegetu umubero yimu kigugoro ese screen ebe ku screen torore mu mugaka mayo to agishe mu mugaka na roria orari the government must improvise a mechanism to ko rumubere na maiso tari sanduki Detocha sore Pius mechanism eduna go kwandra because oyo kabero muraibwense mheshimiwa Daniel Arap Moi na asirete bogimabwaye mheshimiwa Mwai Kibaki na asirete bogimabwaye abega bonsi twara remebere yabuge kobe kwa senjireringa abana inchi bakonyora bagari kurigerero mu birori asomoroberio inkemero biri yotakobekerwa ene kibuno mheshimiwa Raila Odinga nere konyora bagabuna riri obotorero bobe kwemerobero bekwe abana inchi baroro mu bire yamasema ebintu mbira bibere bitatu bireta bauti ugende getangani oyo osira oyo igakuru kunge president y'abantu tari president ye republic ene reta bauti alafu ekero mugambi moya kwete na jete baka parliament yari ababege to mubere mune duni mugambi duni ateba lakini tokaegwe inchere yemo ogosoka parliament kwa morori gosoka guchisiko turi koirana ensemo mune ya Kasarani negeti kere tambarale no ene airport
nande serikali yarengerere tiganga ti umubiro uracha riri umubiro ikire mate bintu bine miroro uko bangana nekera bageni bajiri nyomba nga abacha abange abani bari bakunyo sukari abani batari kunyo sukari. So the government is in the process, because I am understanding in the government ikoran imbali in the process munabone ngendo toja gukora mambi nabura nyora bakogenda mambi banyora babekire egero umubiro yube kwege stadium aso imugete igoro nabantu bose mugutara abantu nani 10 mugutara guchi direction yemo because into atabaganga enambe ye nene y'abantu bakire korora umubiro Raila abantu mbali 70% bataramini ngakinga Raila otutigire nandi ko se Raila osirire so bagokora that system because nandi swali linenda kwa buri mweshimwa Nyakundi ki going forward and munabona matabageni bagocha gocha asa matanga abande mbaki Kasarani ntogi torore chi president ku African countries bagocha gocha na barabungocha bari ne follow up yabo iko bonto jinga wike serikali bone eve quick yasoko bangana umubiro yonye bono Kasarani yatoire ikwire ndegasiga nga kitogocha kanyobeka mambia na ande togocha kumutukutali tukuriyo kumutukuta because that one then means elio mweli bono so nima tenga serikali is learning na ande bari kobeka merobiri batenge yere perfect because ababa tabanya uiko change kulingana ne biro ebiro nabure nyalenga kwale ko tara ngwa bwate liburi embure go to go to liburi bano uikamambi tutate ko sabe serikali yetu ka serikali yetu gotegerere mambi bakore merobiri emiyake egere ntumi gana gari nyayo stadium na ndegera abantu banyare korora gekara abantu bani bari bacha kuchaka ko na matanga na bani bari bacha kutigara lakini tutagwasi umwe na mbene nje tigara ando tutegete okorera mogako yo Raila kobe kwa maskani na handete asakoba ngosini bwata manganani so to confirm to you the government is doing something at least mambiboka toitorore change nanga kiumo biruko cha kororwa na ndabantu banyore nchira yo kobarora buwango na kosoka lakini gabu to respond to that mheshimiwa Professor Kindiki nana na the line up nata yotenga chinse monchiri chikanda to kurigererwa nasinari chigo cha kubeka chiskill so that to avoid abana nchi goicherana sensemeri anyayo asinari mirubiriko cha kubekwa chiscreen chibekwa abana nchi bali bataikirane una mheshimiwa Pius atabire banyore bakari ko bwate mirubiri ya masaya umuralia mbuyo kubeka pati onye serikali yego chikogende nchiriye naro lile Kasarani trust you minga litukulio komoeni Raila serikali amangana na abero ekore function ya yero yo state house asutachie arafu nduna intokole function ya ito bondo ase Raila Odinga akoro yendo ngira Pius yakwana serikali takiri ko kibwata in mind ndo gikoro kunga the people's president and the elected president of the Republic of Kenya even though we read about bako Raila manyete no inichi president chosi ipimwa kwa na chiabeli eta chiararire Raila ne roba shaping mpaka tuarolire the essence of having a collective government ekobeka kero muntu on board Raila government yo ya kolire election ya soirie president etararangirira ira ngagente kijya tole kimetulemea tunataka usaidizi wako aigani weta bautiera muntu narogocha that is why you have seen followers wa Raila they are not mobilized this is a call a feeling a passion umuntu agocha number 1 muntu nawe taito korora Raila gwakishana ki amaene Raila yo toreterete constitution ya ro ralire amaene Raila na hakiye kura korona gachagite gwake kura gako either in one way serikali gekomura chiko oborai ne ro ralire amaene Raila yo twarwanire segi akatotiga akagenda broad base ne ro ralire so chinchera chisababu nchire how a crowd yekonya ko build up with reasons I'm not happy with what I've seen in Kasarani and if the government go chokora this this is past mate enchera yebura buru is a past issue na ande into takakobeka Raila na yani go ikatutwara maandamano tumanya ko stabilize yegento kigiego chakuna Raila Odinga etwataka to mugako yeshima yayo mugaka kwa rosire kwa temire kurwanirire nseye abange mbali bakonyekire mbali kwa bekire bono ibona to kwana bare segoti yabone bacha kubongororo katima ino nasi bacha kuchikwaza
mbali na baroba chire ko iragaria bakonyuru bari birugo asengenjo ya Raila bana korana ba minto bunara araiga mambiti nikoze komiyo kiuga mbali barororo kurende ringa nari mwamu gandi ringa I want to appeal to the deputy president kuikaba involve egento gekoro kunga ODM fraternity nebwate egento gekoro kunga strategist whereas ODM bamanyire movement bamanyire steps cha Raila Odinga nga Raila Odinga is a mover of people kuikaba the spirit ya ODM leadership erena some varus too much military and you know that kind of military that kind of governance procedure babe also political bakirire ko for political angle nanga kibanta kero ODM nemanyete ODM it has been a move of either ups and downs of these tear gases so mbamanyete gali no tura let on board like what has happened today in parliament ekero bijana byali na kirama bitete so parliament biganyumu berekerama speaker tried unto ya matagar Amoro Tienda tried unto ya matagar babole kina tried unto ya matagar pati umusaye nari gigwa buga tiabo oenda at least na kure temperature igogo ike serikali nere move ne momentum y'abantu nga kutora kore to cool temperature number 1 yo cool temperature you must review your policy yogo chikoru mubere Raila Odinga as a public whatever number 2 go ikamregulating akim na y'abantu chibali ntoko nyara kolenda nkiyakora kira kya maandamano tokonya chibali mokobeka barriers all of month maandamano ari town agini barriers cha kirete kikuyu. If that is the way to a peaceful funeral, better be. Tutara agenda tutambo ke torigerie emero birunga kegenda tekasarani mwancho murigerie turanyora na enkwana yago yumweri umushimwa Pius una mukamye kundia tebirega wemero biro nebwente kobeko indeed nande ase ogochakone kia una maskani ase ngenchome te bantu tebe igorona rero ni nituri aringe una bakenya gochakera ankyo abageni nkongi abare go ikasense ya Kenya kurusko yense. What should we do? We're expecting a government into the standard go amaskani. Mukole ngibuna nakwana na ndiri nateba na emirubire serikali ngokoreri serikali yiga tebuga tinga matoge siegete serikali ene tegerete neroje woni abantu bari bakobanga gento mwishimo nyakundi ari batabangeringa igategete abantu babe involved bari yaninga political side yo batanga ndomanye ta wa followers ne kibago behave exactly our followers yekara yabire instant mirenga kyekoba going forward this is a state funeral mambi nabora be shocked onyore serikali yabangira umubere igari Nyayo Stadium abana inchi barore bakore lakini lito go chiko mutukuta go sayinga because one that is the final resting place yae nande no abageni bakari ndogo takari tukuri omweli tonyora ivu go senande tujikutumia tear gas one tosaka tanango jikutumia tori tear gas igari eso mofu mukutano yogari yentongera ukoro kunga stampede abantu no barakwe na nderete effect yenene. So what the government is doing is learning from today's mistake to carry it up tomorrow. Mambi ni maitenga paka torole change that one I'm very sure. Alafu na going forward abantu alibache kobanga head of state sekara bako choko chagalia serikali will be forced ngoje muna ba akachitia gasi boniga abali gereri baranga bandamba wanje mubiro yoru kasarani yendo toko koro toko batisa kidogo bago sukato buguri mubirori na bogeje ko bango murubiri. I don't say that is what will happen, but yes, serikali will have to take an upper hand yokumayenga against states of other countries bago janga ke bakoro mubere peacefully na ande bago walk out peacefully because ye nambe karenene. So yes, going forward they have to improve, and then again tutaita matanga yaba motoere na nato amaska Mancho murigeria tigatora tamboka sensemo ende ya kabire torigeria na riage ndrete asensemo ya Kasarani kote bwanga nturaba tayari kurende gatoske bosi bono tunyara ko batokurigeria esabari yaye yobora ibage siasa kero bagenda kwaliga ne gotomanya na riagenda takurwa sensemo ya Kasarani tuchake naye umugambe nyakundi ngwa mentioninga mwishimi wa Raila mbali barenga yase egoti yaye na ndego gokoti watabanga abange babo ngoja kubongururo kabare. What do you think kero mwishimi wa Raila Odinga achire otigire abantu anyara ko baga commenta in terms of politics bara cheko gendreria boseko beke koro to kya boseko ene kya whatever I started ko gendra kera senchiringi. Number 1 nchetinda ba mufasi ODM na wrote ODM 2007 after the elections and by then I was a young boy
nabere mufuasi wa serikali ya Jubilee, TNA na UDA. I was a candidate ya UDA. Sababu enene ndochirita abantu ba ODM abanga mabere. Abantu abange n'abantu bali Raila